Apa ndi mzinda wakulu kwambiri umene osatira achipani cha DPP anyamuka ambirimbiri kuchoka ku Rumphi kumene kuli kwawo kwa Jappie Mhango komanso madera ambirimbiri a Mzuzu City. Amene mukumonayi wanyamula ndithu galu atamveka salu kapena makaka achipani cha Malawi Congress Party ndikumayerekeza atamudula. Komano kumbuyo kwanga kuti kubwera khwimbi la wanthu, khwimbi lalikulu kwambiri la wanthu amene akuyimba nyimbo komanso ena ali magalimoto komanso ena ndi akubwera pansi ambirimbiri. Anthu onsewa akubwera ndithu pa Mzuzu Court pamene pakhale pakufika olemekezeka Jappie Mhango nthawi ina iliyonse. Panopo adakali ku maofisi a ACB kumene ndithu akuwalemba ma statement pokonzekera kuti abwere ku court. Apa tili pa roundabout ya Mzuzu Court pamene mkuona anyamata ambirimbiri komanso osatira chipani cha DPP ambirimbiri motsogozedwa ndi director of deputy director of youth muona Daniel Nkhata komanso ndi masapota ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu akuyimba, akuvina. Mzuzu panopa yatekeseka, Mzuzu panopa yabalalikiratu, traffic jam, palibenso aliyense amene angaduse. Magalimoto onse, njira zonse ndionena kuti atsekedwa, palibenso aliyense amene angaduse monga amene kuoneramo. Mzuzu City yonse yatekeseka, Jappie Mhango effect, palibenso amene angayende. A support a DPP alanda tawuni ya Mzuzu, akuimba nyimbo monyadira kuti Goliati walephera msiku la lero. Apa ndi mzinda wakulu kwambiri umene osatira achipani cha DPP anyamuka ambirimbiri kuchoka ku Rumphi kumene kuli kwawo kwa Jappie Mhango komanso madera ambirimbiri a Mzuzu City. Amene mukumonayi wanyamula ndithu galu atamveka salu kapena makaka achipani cha Malawi Congress Party ndikumayerekeza atamudula. Komano kumbuyo kwanga kuti kubwera khwimbi la wanthu, khwimbi lalikulu kwambiri la wanthu amene akuyimba nyimbo komanso ena ali magalimoto komanso ena ndi akubwera pansi ambirimbiri. Anthu onsewa akubwera ndithu pa Mzuzu Court pamene pakhale pakufika olemekezeka Jappie Mhango nthawi ina iliyonse. Panopo adakali ku maofisi a ACB kumene ndithu akuwalemba ma statement pokonzekera kuti abwere ku court. Apa tili pa roundabout ya Mzuzu Court pamene mkuona anyamata ambirimbiri komanso osatira chipani cha DPP ambirimbiri motsogozedwa ndi director of deputy director of youth muona Daniel Nkhata komanso ndi masapota ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana kuno ku Mzuzu akuyimba, akuvina. Mzuzu panopa yatekeseka, Mzuzu panopa yabalalikiratu, traffic jam, palibenso aliyense amene angaduse. Magalimoto onse, njira zonse ndionena kuti atsekedwa, palibenso aliyense amene angaduse monga amene kuoneramo. Mzuzu City yonse yatekeseka, Jappie Mhango effect, palibenso amene angayende. A support a DPP alanda tawuni ya Mzuzu, akuimba nyimbo monyadira kuti Goliati walephera msiku la lero. Pangolini aruja mfuma magawa sobano. Kumene chikwama ndi ichi kusapereka solidarity zipani zotsutsa boma ndi zimene inenso ndikamangidwa zimapereka solidarity. Pali UTM, pali DPP, pali AFORD, UDF. Kumangidwa kwa Jappie Mhango nkhani ni ndale, nkhani ni ndale, koma mwachedwa, mwachedwa. It's a long time, mwachedwa. Munali kuti? Kwakhala 90 days kuchisaku. Izizi ni ndale, koma ifeyo ndiye siwonjenjemera. Kunama. Katundu mzitu. Dziko ilili dziko ili kumangidwa kusakale kwa ndale, kusakale kwa mafoni, chilungamo chiziyenda ngati madzi. Kodi ku anti-corruption bureau kunaponderezedwa maina angati pa milandu ya Chilima? Amafutika Chilima. Maina ena 8 ali kuti mutipase. Ndi chifukwa chake tikuchita manyazi. Ku UK uko kwayamba milandu ya Sata. Maina achaoneke. Boma la MCP mopanda manyazi kubisira maina ena. Why? Inetu tilipompa pa Mzuzu High Court. Mabero ndi osayamba. Ndikuthokoza kwambiri chipani solidarity. Uwu ndiye umodzi timene tikufuna, chifukwa tikasiyirira apa papa dziko ili ndikubwereranso ku chipani chimodzi. Ndikunama? Tiyeni mutipemberere achapi ziyende bwino. Ife tilipo mpano, kaya kuchezera tichezera. Chabwino bwana mayankhula.